Maako Sou 14 zaang. Mienh daav za'eix daix Yesu. Aengx maaih i hnoi hnangv, ziouc taux Siex Maengc Zipv caux Maiv An Bingv nyei Njuov nyei Zipv. Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daav za'eix hnangv haaix nor haih bingx jienv zorqv Yesu daix guangc. Ninh mbuo gorngv, Naaiv deix jiex zipv nyei hnoi gu'nyuoz mbuo maiv dungx gaengh zorqv. Gamh nziex zuangx mienh haih lunc nzengc mv bei. Maaih dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang Yesu nyei m'nqorngv. Yesu yiem Mbetc^taa^ni Laangz butv jiex gong-huv baengc wuov dauh Simon nyei biauv. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, maaih dauh m'sieqv dorn dorh norm baengh dapv buangv jaaix haic nyei naa^ndaa youh daaih. Ninh mborqv huv baengh yaac dox naaiv deix youh ndaang hietv Yesu nyei m'nqorngv. Maaih deix yiem wuov nyei mienh qiex jiez haic. Laanh ziouc mbuox laanh, Baeqc baeqc zaaux youh ndaang guangc zoux haaix nyungc? Naaiv deix youh ndaang maaic duqv 300 hnoi gong-zinh nyei nyaanh bun mienh jomc mienh niaa. Ninh mbuo ziouc gorngv hniev nyei bun wuov dauh m'sieqv dorn. Mv baac Yesu gorngv, Maiv dungx gorngv ninh maah! Meih mbuo zoux haaix nyungc la'nyauv ninh? Ninh hnangv naaiv nor zoux bun yie se longx haic aqv. Meih mbuo zanc-zanc maaih mienh jomc mienh caux meih mbuo yiem. Haaix zanc oix zoux longx bun ninh mbuo se zoux duqv nyei. Mv baac meih mbuo maiv duqv yie yietc liuz caux meih mbuo yiem. Naaiv dauh m'sieqv dorn ei ninh haih zoux nyei, ninh ziouc zoux aqv. Ninh dox youh ndaang hietv yie nyei sin. Ninh jaa-ndaangc zoux weic liuc leiz zaangc yie. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maiv gunv yiem lungh ndiev haaix norm dorngx zunh kuv fienx, mienh oix gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn zoux nyei jauv-louc weic jangx taux ninh. Yu^ndaatc laengz maaic Yesu. Yesu nyei 12 dauh sai-gorx maaih dauh mbuox heuc Yu^ndaatc I^saa^kaa^lietv. Yu^ndaatc mingh lorz sai mienh bieiv, oix zorqv Yesu maaic bun ninh mbuo. Sai mienh bieiv haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo a'hneiv haic, yaac laengz bun nyaanh ninh. Yiem naaiv dauh Yu^ndaatc, yiem naaic daaih, Yu^ndaatc ziouc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Yesu caux ninh nyei sai-gorx nyanc Siex Maengc Zipv wuov donx hnaangx. Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv daauh hnoi, dongh daix ba'gi yungh dorn nyanc Siex Maengc Zipv wuov hnoi, sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo yiem haaix mbenc Siex Maengc Zipv nyei nyanc hopv bun Sai-Diex nyanc? Yesu ziouc paaiv i dauh sai-gorx mingh yaac mbuox ziangx ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc bieqc zingh ziouc maaih dauh mienh ndaam jienv nie-ha'louh, zaangh jienv wuom nyei, daaih buangh meih mbuo. Oix zuqc gan ninh mingh aqv. Ninh bieqc haaix norm biauv, oix zuqc naaic gaax biauv-ziouv, Sai-Diex naaic ninh caux ninh nyei sai-gorx oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov nzangc biauv, maaih qongx jangv nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih. Meih mbuo yiem naaic weic mbuo mbenc aqv. Sai-gorx mbuo ziouc cuotv jauv mingh aqv. Bieqc zingh mingh buatc nyungc-nyungc doix-diuc Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Lungh maanz-hmuangx Yesu caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx daaih. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh oix maaic yie, dongh yietc dauh caux yie juangc dieh nyanc hnaangx nyei mienh. Sai-gorx mbuo nzauh haic ziouc yietc dauh yietc dauh nyei naaic Yesu, Maiv zeiz yie saah? Yesu dau, Se meih mbuo 12 dauh nyei yietc dauh, dongh caux yie juangc nzormc guoqv njuov nyei yietc dauh. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc guei seix hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mv baac maaic yie wuov dauh zungv oix zuqc kouv aqv. Ninh maiv dungx cuotv seix gauh longx. Yesu liepc jangx ninh wuov donx hnaangx. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx yaac gorngv, Zipv jienv aqv. Naaiv se yie nyei sin. Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh Tin-Hungh yaac cunv bun ninh mbuo hopv. Ninh mbuo yietc zungv ziouc juangc wuov norm zaanv hopv. Yesu aengx mbuox ninh mbuo, Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se weic mienh camv liouc cuotv daaih. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh yie maiv hopv naaiv a'ngunc diuv, zuov taux yiem Tin-Hungh nyei guoqv wuov norm hnoi yie caux meih mbuo siang-hopv jiex. Ninh mbuo baaux liuz nzung ziouc cuotv daaih mingh wuov Ga'lanv Mbong. Yesu jaa-ndaangc gorngv Bide maiv nyiemc ninh. Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv. Ba'gi yungh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Bide mbuox Yesu, Sai-Diex aah! Maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc meih, yie maiv guangc. Yesu mbuox Bide, Yie gorngv zien mbuox meih, ih muonz jai maiv gaengh nqaaix i nzunc, meih zungv maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide aengx gorngv gauh ngaengc, Maiv gunv yie zuqc caux Sai-Diex daic, yie yietc liuz nyiemc maiv guangc meih. Wuov deix sai-gorx yietc zungv yaac fih hnangv nyei gorngv. Yesu yiem Getc^se^maa^ni Huingx daux gaux. Ninh mbuo ziouc mingh taux norm dorngx mbuox heuc Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv zuov yie daux gaux oc. Ninh ziouc dorh Bide, Yaagorpc, Yo^han caux jienv ninh mingh. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv mun, nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv oc. Yesu aengx jiex mingh deix ziouc mbaapv njiec ndau daux gaux tov Tin-Hungh, se gorngv haih nor, bun ninh haih simv ndutv wuov norm siouc kouv nyei ziangh hoc. Ninh gorngv, Aa Die aac, Aa Die, Maanc sic die haih zoux nyei. Tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei die nyei eix hnangv. Yesu daux gaux liuz ziouc nzuonx daaih buatc wuov deix buo dauh sai-gorx m'njormh nzengc mi'aqv. Ninh mbuox Bide, Simon aah! Meih m'njormh mi'aqv? Meih maiv haih ging jienv zuov yietc norm ziangh hoc fai? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh, maiv dungx bun meih mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux nzunc, yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor gorngv. Ninh aengx nzuonx taux sai-gorx wuov, buatc ninh mbuo m'njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nongx maiv nqoi. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor dau Yesu. Yesu aengx nzuonx da'faam nzunc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo corc yiem naaic bueix m'njormh hitv kuonx? Gaux aqv. Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Yesu Zuqc Mienh Zorqv. Yesu gorngv waac zungv maiv gaengh setv. 12 dauh sai-gorx nyei yietc dauh mbuox heuc Yu^ndaa, liemh zeih daaih taux aqv. Aengx maaih sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox paaiv daaih nyei mienh camv, dorh jienv nzuqc ndaauv, nanv jienv ndiangx-ndonx gan jienv daaih. Maaic Yesu wuov dauh jaa-ndaangc mbuox ziangx wuov deix, ninh oix zoux norm ziangh hoc bun ninh mbuo hiuv duqv Yesu. Ninh gorngv, Yie zom haaix dauh, se dongh meih mbuo oix zorqv wuov dauh aqv. Zorqv ninh goux longx ken jienv mingh aqv. Zorqv ninh goux longx ken jienv mingh aqv. Yu^ndaa yietv taux ziouc baeng zaqc nyei mingh Yesu wuov yaac gorngv, Sai-Diex aah! Aengx zom ninh nyei hmien. Wuov deix mienh ziouc njiec buoz zorqv Yesu qam jienv aqv. Mv baac maaih dauh souv ga'hlen nyei mienh baeng ninh nyei nzuqc ndaauv cuotv, hngaqv domh sai mienh nyei nouh, pai zuqc nouh nyei yietc bung m'normh ndutv mingh. Yesu doix ninh mbuo gorngv, Meih mbuo buatc yie hnangv zaqc baeng cingx daaih dorh jienv nzuqc ndaauv caux ndiangx-ndonx daaih zorqv yie. Yie hnoi-hnoi caux meih mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Meih mbuo yaac maiv zorqv yie. Mv baac fiev jienv Ging-Sou nyei waac oix zuqc cuotv daaih doix-diuc. Sai-gorx mbuo yietc zungv ziangh naaic guangc jienv ninh biaux nzengc mi'aqv. Maaih dauh houh saeng kungx pongx kuaaiv la'maah ndie gan jienv Yesu mingh. Wuov deix mienh ziouc oix zorqv ninh, mv baac ninh guangc jienv la'maah ndie wuov, laengh gaengv nyei biaux. Yesu Yiem Gunv Sic Wuic Zuqc Siemv. Zorqv Yesu wuov deix dorh Yesu mingh domh sai mienh nyei biauv. Zuangx sai mienh bieiv caux mienh gox caux njaaux leiz nyei fin-saeng yaac gapv zunv wuov. Bide gan jienv mingh, mv baac leih go deix nyei, ziouc taux domh sai mienh nyei biauv. Ninh bieqc laatc gu'nyuoz caux zuov biauv nyei baeng zueiz jienv nzaaux douz. Sai mienh bieiv caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh oix lorz zorng-zengx gox Yesu weic daix ninh, mv baac lorz maiv duqv haaix nyungc zorng-zengx. Maaih mienh camv nyei zoux jaav zorng-zengx gox ninh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac maiv doix. Aengx maaih deix mienh souv jiez daaih zoux jaav zorng-zengx gox Yesu. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo haiz ninh gorngv, Yie oix zorqv mienh nyei buoz zoux daaih naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv caeqv nzengc. Nqa'haav buo hnoi yie aengx ganh ceix norm dongh maiv zeiz mienh nyei buoz zoux nyei. Mv baac liemh ninh mbuo gorngv naaiv deix zorng-zengx nyei waac maiv doix. Domh sai mienh yiem zuangx mienh nyei nza'hmien souv jiez daaih naaic Yesu, Naaiv deix mienh hnangv naaiv nor gox meih, meih maiv dau fai? Mv baac Yesu maiv ko lo, yietc joux yaac maiv dau, yietc joux yaac maiv dau. Domh sai mienh aengx naaic Yesu, Wuov nyungc meih zoux Giduc, dongh mienh ceng wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn fai? Yesu dau, Zeiz nyei. Meih mbuo yietc zungv yaac oix duqv buatc Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx, yaac yiem wuov lungh nyei mbuonx njiec daaih. Domh sai mienh haiz naaiv deix waac ziouc bitv ninh ganh nyei lui yaac gorngv, Mbuo maiv zuqc lorz haaix dauh zoux zorng-zengx aqv. Meih mbuo haiz ninh ki Tin-Hungh. Meih mbuo oix hnangv haaix nor dingc ninh? Ninh mbuo yietc zungv dingc ninh dorngc zic duqv daic aqv. Maaih deix yiem wuov nyei mienh ziouc tuiv wuom-nzuih naetv Yesu, aengx buang jienv ninh nyei hmien mborqv ninh yaac gorngv, Cai gaax, haaix dauh mborqv meih? Baeng yaac mbaix ninh nyei hmien. Bide maiv nyiemc Yesu. Bide corc yiem jienv ga'ndiev laatc gu'nyuoz. Maaih domh sai mienh nyei yietc dauh m'sieqv bou daaih. Ninh buatc Bide yiem wuov nzaaux douz ziouc nuqv-nuqv nyei mangc jienv ninh gorngv, Meih yaac gan wuov dauh Naa^saa^letv Mienh, Yesu. Mv baac Bide maiv nyiemc. Ninh dau, Yie maiv hiuv yaac maiv mengh baeqc meih gorngv haaix nyungc. Bide ziouc cuotv taux laatc gaengh. Wuov zanc jai ziouc nqaaix aqv. Wuov dauh m'sieqv bou buatc ninh yiem wuov aengx mbuox souv ga'hlen wuov deix mienh, Naaiv dauh mienh benx wuov guanh mienh nyei yietc dauh. Mv baac Bide aengx maiv nyiemc. Yietc zanc jiex, souv ga'hlen wuov deix mienh aengx gox Bide gorngv, Meih za'gengh benx wuov guanh mienh nyei yietc dauh aqv, weic zuqc meih se Gaa^li^li Mienh. Bide ziouc ndouv jiex ziouc gorngv, Se gorngv yie gorngv maiv zien nor, laengz bun Tin-Hungh dingc yie nyei zuiz aqv. Yie za'gengh maiv hiuv duqv meih mbuo gorngv wuov laanh mienh. Liemh zeih jai ziouc nqaaix da'nyeic nzunc. Bide jangx zuqc Yesu mbuox jiex ninh, Jai maiv gaengh nqaaix i nzunc, meih maiv nyiemc yie buo nzunc. Bide jangx zuqc wuov deix waac ziouc nyiemv duqv kouv haic.